Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sevgili Hile Brawl Stars yükledik. Ona kutu açılımı yapıp arkadaşlar, en son Nani çıktı. Küçük kutudan Nani çıkarttım. Gördüğünüz gibi elmaslarımız sınırsız. Arkadaşlar bakın sıfır kupadayım. Evet. Bak Nani'miz var. Dükkanda hiçbir şey gelmiyor. Evet, şu an arkadaşlar Brawl Pass'i bu Brawl Pass'i açamadık. Neyse boş verin. Şu an açalım. Belki. Evet arkadaşlar, muhteşem bir Gale çıkarttık karakterimiz. Arkadaşlar bak sıfır hesapta Nani ile Gale çıkıyor. Çok şaşırtıcı. Hesabını şey patates. Şöyle. Tabii ki. Bunda hükümeti olmuş gözüküyor. Çok değişik bir şey bu. Olduğumuz kupa sayısı 0 diyor ama aslında değişik bir şey yani. Aynen. Bunu Arkadaşlar onları alamıyoruz. Sıra merak kutuyu açacağız. İlk ben açıyorum. Tamam aç bakayım. 3 yazık arkadaşlar geliyor. Sen gelmiyor. Sen Sen aç. ben açayım. Evet arkadaşlar açtım. 3 yazık gelmeyecek. Evet arkadaşlar megakutular çok şanssızız. Boş olması lazım. Yine 3 yazı. Arkadaşlar çok şanssızız megakutular. 2 yazdı arkadaşlar, çok şaşırtıcı. Arkadaşlar bu tür şeylerin demek istiyorsanız Abi, birinci kişilerden indirin, yoksa abi sizi ben kazıklayabilirler. büyük kutu açmak istiyorum. Büyük kutu aç. Büyük kutu açayım. Bakayım içinden kaç yazdı. 2 yazdı. Güzel. Ne kadar çok iyi abi. 2 milyon yok artık. 2 yazıyor ya megakutular. Hop. Hop. Destek. Ya neden megakutudan bir şey çıkmıyor? Abi şuradan başka bir şey çıktı diyor. Küçük kutu açalım mı? Ne bileyim, açalım. Küçük kutu açalım ya. Şöyle açalım. Ben de açmak istiyorum. Hemen bir şey bakın zaten. Daryl Daryl çıktı. Arkadaşlar bence abi biz hep küçük kutu açalım. Tamam. Abi kutudan neredeyse hiçbir şey çıkmıyor ya. Arkadaşlar bunu biz kutu açtığımız için geziyoruz. Normal açamayacağım için. Açıyorum. Bakalım ne çıkıyor. Arkadaşlar bakalım ne çıkarttı. Kaka çıkartan sonra açmaya devam. Mehmet. Ben kalkıyorum. Arkadaşlar ya neden tekrar gelmiyor? Şöyle sıvı kuba yürüyorsun. Hop. 15 hazır. Arkadaşlar bu ne ya? Hop. Bak. Ya çıkmıyor. Benim daha şansım sen. Ben büyük kutu açacağım. Arkadaşlar ben büyük kutu taktiğini biliyorum arkadaşlar. Açtım, bir kere melek sıkıştırıyorum oraya. Şöyle hemen. 4 yazsın öyle mi? Bu kartını. Arkadaşlar kartlar geliyor. Nasıl? Hayır, Daryl gelmişti. 5 yazmış lazım. Ya 5 yazmış. Arkadaşlar şanssız bir maça girelim Gale'la. Bunun skinleri mi var? Hayır, hepsi var. Bu skinle girelim. Direkt maçlayalım arkadaşlar. Abi sadece şimdiden de sadece bir tane çıkmaya çok takabilir miyiz? Arkadaşlar bunda buluşma var ama botlara kapışıyorsun çünkü yani bu oyunda gerçekleri kapışan tek sen olma, herkes için gerçekleri. Arkadaşlar güzel Hiçbir şeymiş abi değil. dur videoya abone istemedik abone. Sen söyle. Arkadaşlar abone olup bildirim tuşunu açmayı unutmayın. Bu arada. Evet, oyunu gerçekten mi oynuyorsun? Ama Ama beni izleyen kişiler 500 nasıl oluyor? yok artık. He, 7 bir esas doğru. Doğru ya, Liver Stars. Liver Stars'ta istediği kadar kişi izlesin seni. Çünkü kişi izleyecek oyunu mu oluyor? Yok artık. Yok, 1000 kişi izleyecek yakında. Evet, çok yakında. Oh, YouTube'da keşke böyle olsa, izleme sesi bir yana böyle yükselse. Keşke o iyi. Ya abi Ne oldu? ben bin ortaya kaçırdı. Biraz daha sen gel kadar olsun. Oha Bir abi. açıkçası mı acaba? İzleyenler var. Çok kaçırılmış bir şey var. Abi. Evet. Ne var? Evet, aslında diğerini öldüm. Ben bir denemek için de yapmıştım yani. 5 kupam geldi. Hayır, oyuna girdi. Tek o kaza. Gaza öleceğim. Ya da endişeli.
Şöyle alayım ben onları. Arkadaşlar keşke gerçek Brawl Ya beni öldürdüysen. Arkadaşlar keşke gerçek Brawl Stars'ta da öyle olsa. Bir anda yükselsin. Ama o zaman da haberleşti. Düşünüyorum. Çok saçma oldu. Sonra ben bir açabilir miyim? Hemen. Teşekkür ederim. Hop açtım. Şimdi büyük tutuyorsan aç hadi. Hadi bakalım. Oradan Bir şey bir çıkmadı. Ya bir nasıl yok büyük kutudan ya? Büyük kutudan. İki yazı çıkmadı. Hop. Hop. Görüyor hızlı açacağım. Ben yavaş yavaş. Bunlar çıkmadı. Tamam. Diyor. Dinleniyor. Öncelikle meraklı açıyorum. Arkadaşlar gördüğünüz gibi bizim az önce şey. 5 yazsın. 2. Tamam abi sıra ne kutu atalım. Tamam ne? Ben. Hop. 4 yazdı. 5 yazın hiç buradan. Aa. Evet. Video devam ediyor arkadaşlar. S4 çıktı demin. En son ben çıkarmıştım Ben sanırım. açıyorum. 4 yazdı. 6 Dört yazması yazdı. lazım. 6 yazmadı. 6 yazmadı. Hop. Hop. Çok Dört çok yazıyor. 4 yazıyor yine. Parlayan biri yok. Kalem bir Yine yazmadı. açıyoruz. 4 yazdı. Bak kaç tane olacak? Bak hissettim. Biraz çok güzel bekliyorum ben tabii buradaki kutu açılımı ama. Evet. Ama yine de güzel bence. Aynen. Bizim arkasına Hiç yazdı. göstereceğim bir. Burnumla açacağım burnumla. Ben bunlar arkadaşlar İki 2 mi? yazdı. Şu an sonra düşürdü. Abi ben de ne açacağım biliyor musun? Ne? Ben de ağzımla açacağım. Hayır olmaz o. Tamam. Bununla açacağım. Ne turunması 4 yazdı. Tıklıyor. Bir şey çıkmıyor. Diğer kapatıyoruz. Bunları açamıyoruz galiba. Evet. Neden? Burası hata veriyor. Neden veriyordu? Bilmiyorum. Evet arkadaşlar o yüzden tekniklerde böyle biraz feda ediyor kendine. Evet. Bak. Bütün karakterleri varmış benim. Dur bir dakika. Şaka yapıyorsun değil mi? Doğru. Ya abi ne yaptın ya? Ne yaptın abi? Benim hesabım var ya. Benim hesabımdaki bütün karakterleri buraya ışınladı. Dur bir dakika ya. Bak benim karakterlerin hepsini buraya ışınladı. Yok sende kol yoktu ki. Ben yok fotoğrafı. Samuray var zaten. Bunları yükseltmemiz lazım son seviye. Benim güç puanları gelsin. Abi bizim az önce 10 tane bitmişti ya. Zaten gelmiyor. Ada Spike ne haber çıktı yaptı. Çıkmadı ki dur. Bir kere arkadaşlar bir ben karakter oynayacağım. Hangisi oynayayım ben? Bütün karakterler çıktı bizde. Evet şeytan suyu ben oynayacağım. Neden öyle oldu? Oyuna çıkmak dedim ki. Frank'i oynamak istiyorum. Şöyle kısa fazla Frank var. Bir başı parçası Frank var. Arkadaşlar yok mu? Abi Çünkü sosyal medya hesaplarına bağlı. Arkadaşlar yok. ben de bir kere oynamak istiyorum. Sen neyle oynayacaksın? Leon'la mı? Aynen ben Leon'la Bakalım oynayacağım. nasıl oynamışsın. Arkadaşlar Leon'u biliyorsunuz ben Leon'u çok seviyorum. Her videoda Leon çıksın falan diyorum. Ama çıkmıyor. Ama çıkmıyor maalesef. Ben de şeyi çok seviyorum. Şeyi gelmiş diyor. Kedi. Frank. Umarım şey Arkadaşlar bu arada McDonald's hesabımda tek danslardan Frank kaldı. Ve gidenlerden de spor. Evet Dara çıktı ya. Video saklıyoruz kutuca. Videoda çıkmıyor şeyde çıkıyor. Aynen ya. Videoda açıyoruz hiçbir şey çıkmıyor. Videosuz açıyoruz her şey çıkıyor. Yine tekrar süper bize. Evet şu an bakalım birinci olabilecek miyiz? Arkadaşlar birinci olursak acaba kaç lira alırız? Burada aslında kapak gibi oyuncuyu değiştirmek için Arkadaşlar bu da kupa gitmediği için yani o çok kötü olmasın ve onun işinizi geliştirebilirsiniz. Tamam abi sonuçta kupa Nasıl bir de ileriden geliyor. abim birazdan ölebilir ve ölmedi. Ben Oha. Türkçeyim. Ve Craig. Özel tüm rozetler de var. Evet arkadaşlar kızları koy. Gene oynayacağım şey. Aa. Ha, Arkadaşlar. şey var.
Ne? Onun ağzını var benim. Oh. Oh. Ne? Böyle ikinci olduk. Şimdi Mehmet oynuyor arkadaşlar. Hadi Hangi ben kaç karakteri kupa alıyorsun? gelecek? 95 mi? 95 kupa mı? What? What? Aha gitmeyin zaten geliyor. Ha şimdi koyuyoruz. Hayır ben de. Hayır bu arada arkadaşlar şu an İstanbul'dayız. What? Kupa ödülleri geliyor. Oha. Nasıl? Gelmiş ama geliyor. Anlamadım ki. O kadar. Benim bir şey kafam karıştı arkadaşlar. Hadi biz bir Bir yerden... dakika dur ne yaptın ya? Ne yaptın ya? 95 kupa giyiyorduk. Bizim geldiğimiz kısım nerede? Yani biz buraya kadar ilerledik ama bizim kastığımız yer şurası gözüküyor. Çok saçma. Bize ver. Yayın kablosu var mı? Böyle bir şey yok dedi. What? 95 kupa ileride. Sonuncu. Abi ben de Leon'la benim açıkta. Tamam ben koşunu seçeyim mi? Korktum en sonunda. Bu. Invisibility. Abi. Ben de bunu seçecektim arkadaşlar. Şimdi Leon oynuyor. Sonra bir kutu açmayı bırakacağız, şey yapacağız. Birkaç karakterle kostümü falan oynayacağız. Evet. Arkadaşlar ben Leon'u çok seviyorum ve burada oynayabilirim artık dediğim kadar. Arkadaşlar biliyorsunuz ki bende Spike var Mega Mehmet hesabımda. Oha bir albay waffle kesmiş. Güzel. Bakın Leon çok güzel. O kadar seviyorum bizi. Bu Leon'u çok seviyorum. Hop. Üretim burası tişörtü var. Onda da Leon'la normal Leon var. Evet arkadaşlar. Buradan gidiyor. Sınav videosuna devamını öyle ediyor. Biz şimdi bunu izledik hemen videosunu çekelim dedik. Evet. Hop. Arkadaşlar. Leon. Açalım bakalım. Aslında şu ikisini açmak istiyorum ama. Hop. Aslında böyle giyecek eğitim yapacağım ama bir şey var onları da arayacağım. Bu bir şey arayacağım. Ay internet dondu ama ya. Görmüyoruz bunu da onları. Hop. Hoppa. Olamaz mega. Bakalım kaç kupa zaten. 40 kupa. Bu ne la? Arkadaşlar ilk defa böyle bir üstü atlama kısmı gördüm yani. Ben şeyi de çok merak ettim. Amber'la. Aynen Amber'ın arkadaşlar. kostümü yok. Amber kostümü yok aynen ya. Peki Mehmet sence Amber'a başka kostüm oyun karakter var mı? Var mı? Bence var. Var. Evet var. Kostümcü. Evet. Arkadaşlar videomuzun sonuna gelin. Acaba bende kostüm var mı ya? Kostüm. Var. He. Arkadaşlar videomuzun sonuna gelin başlar. Hadi tüm karakterlerin kostümlerini göstereyim size. Şirin'in Baneti Şeli, herkes aldım. Yıldız Şeli var. Cadı Şeli, PSG Şeli, Saf Altın Şeli, Saf Gümüş Şeli var. Nita'da da Tadı bayağı yok. normal ayılı, Panda Nita, Kırmızı burunlu Nita, Shiba Nita, Koala Nita. Yani böyle başa dönüyor. Colt'ta Colt, Rock Please Gold, Ajan Colt, Haydut Colt, Korsan Colt çok severim. Bir de çok sevdiğim mücadeleci Colt. Bu kostümü çok hoşuma gidiyor. Bunun bayağı kostümü var. Benim çok Viking fazla. Bull, Sporcu Bull, Defans Oyuncusu Bull, Barbar Kral Bull, Saf Altın Bull, Saf Gümüş Altın Bull, güzel, benim sevdiğim kostüm güzel boğası Bull. Orta sonra yeni geldi. Evet. Jesse'ninkine bakalım. Jesse'nin çakını. Jesse, Şövalye Jesse, Yazlıkçı Şeli, Kara Civarı Jesse, Panik Jesse, Kırmızı Ejderha Jesse, Saf Altın Jesse, İlk Jesse. Brock'un Gözünki bayağı Brock var. sahilde Tekli Brock, Aslan Dansçısı Brock, Ayıcı Brock ve Ranger Brock, Sepia Retro Brock. Herkese olan bir kostüm. Tabii yeni hesap açıklandı onu da gidiyorum ama. Hadi ben Dynamite çok güzel. Noel Baba Mike bunu seviyorum. Ben de. Ahçı Mike çok Bunu da seviyorum. seviyorum. Robo Mike bu çok sevdiğim bir Ben kostüm. de. Koç Mike bu da güzel futbolcu. Ben de. Futbolcu. Bu'ya bakalım. Boğaya bakalım çok güzel. Bo, Mecha Bu, Mega Bo. Beyaz Mecha Bu. Beyaz. Ya,
Şunlar niye beyaz, sarı, altın? Ya bunlar güzel bak. Beyaz make-up'ı, altın make-up'ı. Horus bu çok hoşuma gidiyor benim. Benim de. Çok güzel bir kostüm. Zebani bu benim aşırı hoşuma gidiyor. Aşırı ya. Yerin altın oku çıkartıyor. Akıncı bu çok hoşuma gitmedi. Yani güzel ama yani diğer Horus buğdan falan daha güzel değil. Zebani bu daha iyi. Tik var. Kral yengeç tik. Kardan tik. Saf altın tik. Bir saf gümüş altın tik var arkadaşlar. 8 bitte klasik 8 bit var. Bir de 108 bit var. Bu 108 bit çok seviyorum ben. Anne. Ems var. Güzelliği abi. Öğrenci Ems. Saf altın Ems. Saf gümüş Ems. Süper hayran Ems var. El Primo'da El Primo, El Rudo Primo bu bende vardı. 39 elmas almıştım kere. El Rey Primo, El Bro, saf altın El Primo, saf gümüş El Primo, bir de atomik El Primo. Balle. Barley yapın. Barley, altın barley, büyücü barley, kurtacı barley, akça ağaç barley, kırmızı büyücü barley, saf altın barley, saf gümüş barley, ne var barley? Poco, Poco'nunki güzelliği. Sernatçı Ben Poco, çok seviyorum. Korsan Bayağı Poco, seviyorum. Poco Star. Geçen koşu var da Cida Bayramı'na gelmişler. Cida Bayramı'na Ama alamadım. Rico, altın Rico çok güzel. Çok güzel. Mısırcı Rico Bayağı var. güzel. Ricochet var. Güzel. Mahfuz Rico, İyi. saf altın Rico, bir saf gümüş Rico var. Devam güzelliği abi. Daryl, Tıknaz Daryl, Evet. maskot Daryl, saf altın Daryl, saf gümüş Daryl, D4 V4. R'ye 1. Penny, Seninki güzel. F Penny, Hepsini. tavşan Penny, Kapacağım seni. siyah tavşan Penny, Evet. Kar, Zunu Baykosu var, Ya. yarışçı Bir Kar, de var. domuzcu Yok. Reis Kar, Yok. Leonardo Kar, Yok. Leonard Kar, Kaptan Kar, karanlık taraf Kar. Aslında çok güzel kostüm yapmış cidden. Jackie, İnşaat Jackie bu çok genel bir kostüm yani. Şu an yaşıyormuş sadece. Bu güzel de ultra sonda aşırı Jackie. Bu bayağı iyi. Piper, Piper bayağı var. pembe Piper, Güzel. İskeletor Piper, aşk meleği Piper, saf altın Piper, saf gümüş Piper ve Choco Piper tatlı. Bence de. Çok fazla tatlı. Pem, Tabii. ya Bir kostümü var. ve Pem tatili. Bu da güzel bir kostüm cidden. Evet. Frank'in Rengi bayağı var abi. az kaldı kostüm arkadaşlar. Burada mağaradan Frank, DJ Frank, saf altın Frank, saf gümüş Frank, yılbaşı partisi Frank. Ne var Frank bizim? Bibi. Bibi. Gıcık hızlı olalım. Kahraman Bibi, zombi Bibi. Bibi'ye bakalım. Uğur böceği bir, mega böcek bir var. Nani, retro Nani. Sally Nani çok tatlı. Bayağı tatlı bir şey. Ekran Ekran kostümü yok. yok. Mortis Mortis var. var. Bibi var. Mortis'in bayağı var Rock, ama. this Mortis. Flirt çaklı bu herkese var değil mi? Flirtürü çaklı Mortis. Bir de şu Mortis. Şarkıların Mortis. Saf altın Mortis. Saf nasıl? Saf altın Saf altın Şapkası yok parlamalı. ya. Doğru. Saf altın Mortis. Saf gümüş Mortis. Saf gümüş Mortis. Şapkasız hali falan var. Tara. Mavi Tara. Sokak ninjası Tara. Saf altın Tara. Saf gümüş Tara. Cini'ye bakalım. Korsan Cini. En sevdiğim Sevdiğim kostüm. Cini. Max. Turbo Max. Sokak kıyafetli Max. Yani Johnny Max. Görmek çok güzel bence. Mr. P. Bu Bize ajan Ajan var. P. Bu çok güzel kostüm. Sprout'u çok sevdim. Tropik Sprout ve Astronot Sprout var arkadaşlar. Byron'un Ay onun kostümü zaten yok. kostümü yok. Evet. Spike'ın var. Spike'ın bayağı. Sakura. Ne? Sakura Spike. Robo Spike. Maskeli Spike. Ve karanlık Lord Spike. Harika. Çok güzel. Crow. Ko bayağı var abi. Crow. Beyaz Crow. Anka Crow. Mecha Crow. Bu çok güzel kostüm. Altın Mecha. Benim metin kostüm bu. Altın Mecha Crow. Karanlık Mecha Crow. Saf altın Crow. Saf gümüş. Artık bu saf altın saf gümüşü göstereceğim. Söylememe gerek yok çünkü yani. Bu kurt adam sen gözünü gösteren Sally. Saf altın. Sen bir de şey var işte köpek balığı var. Sandy.
Uykucu Sandy, En sevdiğim Şekerci kostüm. Sandy, Leon gibi. Emre kostümü yok. Az kaldı Eyvallah. arkadaşlar. Gil, Tüccar Gil, Fındık Kıran Gil, Search, Bu Search kostüm ve Mega Mega Search, Şövalye, Mega Search, Collette'in 3 Colette, tane. Kötü Collet, Colette. Pilot Collet. Bunun da Lu var. Bunun Normal Lu, Yan Lu ve Şık Lu. Şimdi geldik. Ve konular yapılırsa konular yap ve Samuray var. Evet arkadaşlar, videomuzun sonuna geldik. Bu tarz videoların daha çok devamı için videoya like atıp abone olmayı unutmayın. Görüşürüz ve Bye bye. Görüşürüz ve bay bay.